Prezidente Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste, Oscar Lima, hato'o direta konvite ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak atu partisipa Kongresu Nasionál ne'ebé sei realiza iha loron 17 to'o 18 fulan Novembru tinan 2022. Kuarta-feira semana ne'e, loron 9 fulan Novembru tinan ne'e, Prezidente Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste, CCI-TL, Oscar Lima, hato'o direta konvite ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hodi partisipa Kongresu Nasionál iha loron 17 to'o 18 fulan Novembru tinan 2022. Prezidente Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste, CCI-TL, Oscar Lima, hateten, iha enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, ko'alia mós kona-ba progresu ne'ebé CCI-TL atinje ona, no problema sira ne'ebé presiza tau atensaun. Asiste Kongresu Kámara de Komérsiu e Indústria Timor-Leste dia 17 no dia 18 fulan ne'e. Entaun, ami katak, señór Primeiru-Ministru depois se haya tempu, depois ida-ne'e prinsipál ne'e mak ida-ne'e. Mas ko'alia mós asuntu ruma kona-ba troka de impresoens kona-ba lala'ok emprezáriu sira-nian, lala'ok nasaun nian, ida-ne'e mak ami enkontru ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.